Hola a todos, hola a todos amigos, bienvenidos a otra nueva aventura. Inició la temporada de Fisto, una de mis favoritas, porque me recuerdan mucho a mi niñez. Cuando recién empecé a cazar, mi abuelito fue la primera vez que me llevó a cazar. Tenía como 12 años y quedé apasionado desde el primer momento. Fue amor a primera vista. Desde ahí iba a cazar muchas veces en mis vacaciones con mi papá y mi abuelo. Y bueno, son memorias, recuerdos que nunca se van a olvidar. En esa época cazábamos con fistos totalmente diferentes a estos. Estos son obviamente mucho más modernos. Y bueno, me acuerdo que mi papá y yo teníamos cada uno una escopeta, mi abuelito también. Y bueno, salíamos al monte a cazar. De toda la familia, el único que quedó con el legado, con las ganas, con la pasión de cacería, fui yo. Así que bueno, hoy estamos aquí. Mi abuelo ya nos dejó, está en un mejor sitio. Pero bueno, estamos nosotros hoy aquí recordando esos viejos tiempos cazando con mi papá y mi abuelo. Y bueno, en este momento estamos en un terreno que siempre he venido, me ha gustado mucho venir a cazar acá. He visto grandes machos y he visto también rastros de oso. Y bueno, lo que se dé primero, un oso o un venado. Espero que vamos a tener una buena captura final de la tarde, poderles mostrarles el video a ustedes. Un video bien interesante. Estoy entrando al monte y me voy a meter más o menos unos 20 o 35 minutos adentro y voy a ubicarme y esperar toda la tarde a que se nos dé una buena oportunidad. Cero viento, mucho frío, va a nevar ahorita más rato. Son climas favorables para poder tener una buena cacería, así que pinta bien. Esperemos a ver más tardecita. Listo, señores. Ya estamos preparados en el área. Es un sitio perfecto. Muchas huellas de venados grandes. Estamos hoy en busca de un macho, una hembra, cualquiera de los dos. Tenemos un tag para macho y tenemos varios tags para hembras también. Todavía no se ha terminado la temporada
Las personas que cazamos con Fisto sabemos que esto es un error bien común, le pasa a muchas personas, es conocido como un misfire y bueno, básicamente es porque la pólvora está húmeda, el fulminante está defectuoso o húmedo también, o la recámara tiene una obstrucción o también está húmedo. Básicamente lo que tenemos que hacer es limpiarla cada vez que la utilicemos y asegurarnos el día anterior que vamos a ir a la cazuría que la recámara está totalmente limpia, sin obstrucciones y que la pólvora del fulminante está perfectamente seca para poderla utilizar. A muchas personas no les gusta esta cacería, para mí es una de mis favoritas y bueno, quería comentarles esta anécdota que me pasó. Todavía tenemos un poco de tiempo para poder tener un venado con Fisto y bueno, ojalá se nos dé la oportunidad. No sé qué me pasó. Bueno, no a mí. Tenía un macho adelante al frente y cuando va a disparar no funciona el fisto. El fulminante tal vez estaba húmedo. No sé si la temperatura, no sé qué pasó. Era un macho grande. Todavía tenemos un poquito de tarde. Vamos a intentar esperar, seguir esperando. Afortunadamente yo saqué, ya la limpié y ya está lista. Volví y le puse otro fulminante. Le cambié la, los pales